Totio kami diku. Pada ngapain nih pada? Pada malas-malasan bae, emang ada Pak mau ngapain Pak Ketua? Hiburan, Bang. Ayo kita mancing aja yuk. Gimana tuh? Jadi mancing Boleh gua tuh. Boleh mancing lagi mah. Ini pada libur nih soalnya. Iya, kemarin lu pada mancing gua kagak diajak. Lah, pasnya kemana kemarin? Hasil kagak tahu gua. Ya udah nggak usah banyak ngomong, ya berangkat yuk. Ke situ. Eh udah lu aja. Lah ya udah yuk. Ayo, ayo. Sip, sip, sip. Mancing di mana kita ini? Itu di sana itu kayaknya bagus itu. Lah lu kemarin dapat nggak di sana? No, no. Kemarin saya mancing di sono, no. Ya Ki, ya kita Ki. Banyak. Bagus nggak di sana? Bagus, banyak gabusnya. Eh yang bener lu. Eh, lu cobain apa? Ya ayo. Ngomong-ngomong jalan mana ini? Udah duluan tadi, Pak RT. Ayo kita nyusul dah. Kotanya malam, jawabnya pagi. Ada apa? Senang banget ya. Udah capek nih jalan jauh banget. Ini beda aja kayaknya nih. Ya, bener sini dah, ke sono mah nggak dapet kemarin, nggak ada ikannya. Iya, kemarin dah. Iya. Udah buka juara. Mancing apaan di sana? Ya udah buka juaranya dah. Eh, Nah, gua udah pengen gitu aja, gitu aja nggak kelihatan. Aduh, udah jam segini lagi, perut lapar lagi Pak RT. Ah, pikiran lu gegaras mulu, Mik. Ya, perut nih. Bentar lagi juga kita dapet nih gabus nih. Tuh, Ki, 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 dimakan Pak. Kan itu, Ki. Mas, tarik, tarik. Yeay, malah ngobrol aja. Main besar. Tarik, tarik, cepetan. Lepas dan lepas. Ya. Gabus buset. Ya, gabus juga itu namanya. Lalu kumpulin setrak, lalu beliin gabus sama aja. Suwe, gabus busa. Lihat nih perbuatan gua Ki. Saya mancing gabus dapat lele pasti nih. Iya, jangan ditanya. Ilmu dari Bima. Lah. Ya, Pak RT. Saya kebelit mau kencing nih. Tolong dibantu dulu dipakai. Sini, sini, sini. Ya, sorry ya. Sorry, sorry, sorry. Aduh, sih, Bang. Kencing dulu nih ya. Bang, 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 bang. Mau kemana? Kencing. Eh, baik-baik. Kemarin ada yang bilang di sini ada setan pala botak. Ah, takut-takutnya aja sih yang begini, kemana ada setan. Kalau dibilangin, Ah, nggak percaya gua. Aduh, kebelit mau kencing nih. Udah di ujung lagi. Aduh. Udah di ujung lagi. Enak banget ya udah. Astagfirullah, apa lu? Apaan ya? Oh, jengkol. Ada yang ngencingin gua nih. Aduh. Ya, ya. Pak RT, benar kata lu. Ada setan kepala botak. Kata gua apa lu? Gua jadi merinding tuh. Tuh, Satu kan? bangun gua lari. Mana? Di mana? Di mana? Di sana gua. Saya lagi kencing atau ada setan kepala botak. Angker juga ya. Iya. Ini gimana kita ini? Gulu, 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 gulu. Nah, dulu kan ada Jawir. Oh iya, teman kita yang satu. Iya. Iya. Gimana sih ah? Udah kita tungguin dia aja ya kali ya. Sambil nunggu dia. Kalau sih gua bilangin. Ya, lu ada di sini. Jawir. Ada yang ngencingin gua, bawa jengkol lagi. Jangan lu yang ngencingin, Bang. Lu tanya apa? Bola TV.